Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semua, perkenalkan nama saya Winda Widianti dari kelas 10 TJKT 1. Di sini, saya akan membuat video tutorial crimping kabelan jenis strike. Pengupas kabel. Untuk melepas lapisan pelindung pada kabel secara cepat, presisi, dan aman tanpa merusak konduktor logam di dalamnya. Konektor RJ45 menjadi jembatan fisik untuk mengirim dan menerima sinyal data digital antar perangkat. Tang crimping berfungsi untuk memotong, mengupas kulit kabel, serta menjepit konektor ke kabel agar terpasang kuat dan permanen. Kabelan untuk menghubungkan perangkat jaringan agar dapat saling berkomunikasi dan berbagi data atau sumber daya dalam jaringan lokal. LAN tester berfungsi untuk memeriksa dan memverifikasi keaktifan kabel jaringan, mendeteksi kerusakan fisik seperti kabel putus atau kesalahan urutan warna kabel agar instalasi jaringan berfungsi dengan baik dan optimal. Pertama, kupas bagian ujung kabel menggunakan pengupas kabel atau tang crimping. Kemudian, pisahkan semua kabel kecil di dalamnya. Lalu, susun urutan warna kabel menjadi putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat. Jika sudah tersusun rapi, ratakan ujung kabel dan potong agar panjangnya sama. Kemudian, masukkan kabel ke dalam konektor RJ45 hingga ujung kabel menempel maksimal pada ujung dalam konektor. Jepit konektor menggunakan tang crimping hingga berbunyi seperti berikut. Ulangi langkah yang sama pada ujung kabel lainnya. Jika keduanya sudah jadi, uji kabel menggunakan LAN tester untuk memastikan kedua koneksi berjalan dengan baik. Dan ini kedua koneksi telah berjalan dengan baik. Sekian video tutorial crimping kabelnya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.